Pamiarsa, pangarga pedes ring pasar sayan nincap kantos 110.000 rupiah nyabran akilo. Panincapan pangarga pedes rawit puniki sampun karasayang saking pangawit warsa anyar 2025. Panincapan harga pedes rawit kaangken sangkaning kahanan masan sabeh sane ngawinang para petani gagal panen. Surya sinalih tunggil krama sane madolan ring Pasar Badung maosang panincapan arga pedes rawit sampun karasayang saking tanggal 1 Januari warsa 2025. Daweg punika, arga pedes rawit sampun 100.000 rupiah akilo. Tur ring tanggal 8 Januari warsa 2025, pangarga pedes rawit kantos 110.000 rupiah sane akilogram. Pedes kriting arganipun 70.000 rupiah akilo, tur pedes lombok arganipun taler 70.000 rupiah. Malnyane pangarga pedes ngawinang para pangadol ngirangin stok pedes sane kaadol. Sane ketahnyane makta kantos tigang kresek pedes, mangkin wantah makta akresek pedes rawit. Surya mapangapti majeng pamrintah mangda nes pangarga pedes, mangda arganipun standar. Satu sampun, Pak, naik turun, naik turun cabenya, Pak. Ya, dari, ya, sempat 110, Mak, dapat. Dari tanggal 1 nika ya 100, man, masih gitu. Bemanene bin turun, Pak. Ke harga ya delapan, man, 85, 80 gitu, Pak. Agak mengurangin, Pak. Biasanya ngambil dua tas, ya, dua tas, tiga tas. Sekarang ya ngambil tangguhin aja, ngambil satu tas aja, Pak. Terlalu mahal soalnya cabenya. Sekarang kan 110 cabenya bisa. Ya, harapan tiang ya, harga cabenya bisa gini normal lah, standar gitu. Nggak terlalu murah, kasihan juga petaninya gitu. Nggak begitu mahal juga. Parindikan sane pateh taler kabaosang Kadek Darmini, krama sane madolan ring Pasar Anyar Sari Padang Sambian Kaja. Pangarga pedes rawit nincap kantos 110.000 rupiah, sane sadurungnyane wantah 90.000 rupiah sane akilo. Pedes kriting sadurungnyane mapangarga 60.000 rupiah, tur pedes ageng Super Kintamani mapangarga 80.000 rupiah. Saputra Bali TV.